Ƀuôn sang bơni abih bang mơ̆n wa, ƀuôn sang plei pla khăp hăng tơlơi mơdah. Ră anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng anih Việt Nam, hmâo kơ tơlơi lŏn ala ană ƀuôn sang jing hrơi tơm brơi, lơ 27. Anŭn jing lơ 27 ta ƀuh ană ƀuôn sang rŭng răng prŏng pơmă ƀơi anih kơring Dak Lak. Laih dơ̆ng ƀơi xã Ea H'Leo. Hmâo kơ tơlơi lŏn ala ƀing kơnuk kơna mă lŏn. Laih dơ̆ng yua hăng tơlơi công ty. Anŭn lŏn ala met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh sui laih. Samơ̆ tơ ñu phrâo trŭn anai, ñu lĕ lŏn kơ nhà nước. Anŭn tơlơi lŏn nhà nước anai hăng ană ƀuôn sang hlơi hlâo dŏ. Yua anŭn ñu djơ̆ mơ̆ng luật ñu trŭn mơ̆ng anih lŏn čar miền Bắc mơ̆n ih. Ñu kơ lŏn ala ta lĕ thŭn 75 đôč. Pơ ơi yă ƀuôn sang Đêga ta sui kơ anŭn laih. Anŭn hơnai lĕ lŏn, djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang tah. Anŭn lu mơnuih ñu kiăng mă lŏn anŭn tŭm rơbâo héc mơ̆ng anŭn. Tŭm rơbâo héc anŭn hiư̆m pă, tơdah ñu mă lŏn hiư̆m pă ană ƀuôn sang, hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng yua ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ brơi ană ƀuôn sang ta tơgŭ kơdơ̆ng đĭ sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua, lŏn ala ta ñu mă. Anŭn rơkâo abih bang, abih bang ană Đêga, ƀing sa ai pran jua, yơh khŏm kơdơ̆ng glaĭ tơlơi hơdip pơ anăp. Hơnơ̆ng kơ tơlơi hơdip kơ Đêga, ƀing ta anăm tơdu ai, anăm huĭ gưt ôh. Gơñu ƀơ̆ng prăk ƀơ̆ng lŏn ala. Laih dơ̆ng anŭn công ty. Biă mă ñu lĕ kơnuk kơna yơh pơdơ̆ng đĭ công ty anŭn. Ană Đêga. Ih ƀuh. Biă mă ñu lĕ kơnuk kơna anŭn pơdơ̆ng kiăng kri lŏn ană ƀuôn sang anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă kơnuk kơna ƀu wê kơ ană ƀuôn sang, kơnuk kơna lĕ ñu dŏng brơi ƀing công ty mă lŏn ala ană ƀuôn sang anŭn. Hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anai tơlơi rơngot kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh, hiư̆m pă ta hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ta ƀu wai lăng ôh, hiư̆m pă ta hmâo tơlơi mơak. Tơlơi anŭn yơh gơmơi ƀuh ră anai lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu ƀuh lŏn nao rơđah. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh, Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ kiaŏ tui ñu pơhiăp, hiư̆m pă ñu lĕ. Vì dân, vì nước ñu lĕ, vì dân phục vụ ñu lĕ. Chính quyền nhà nước đầy tớ của dân, bảo vệ dân trên hết. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh anai hiư̆m pă ñu bảo vệ dân mơ̆. Tŏ mơ̆ ñu hơdip ta hlâo dih truh anai. Tơlơi anŭn gơmơi kiăng pơñăt kơ ană ƀuôn sang, plei pla, ană tring čar kơmar ta, brơi ih ƀuh klă. Ñu hơdip ƀu djơ̆ hăng tơlơi git gai, tôm klôm hăng ană ƀuôn sang Đêga ta ôh. Ñu kơnơ̆ng bảo vệ đảng, bảo vệ đồng tiền ta ñu, bảo vệ chính quyền ta ñu. Người dân ñu ƀu hmâo bảo vệ. Ih ƀuh ñu čih mơ̆ng trôm hră. Nước ñu lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu độc lập tự do hạnh phúc. Či ƀai độc lập, či ƀai hạnh phúc. Či ƀai dân giàu nước mạnh. Hmâo mơ̆. Pơ ană ƀuôn sang ta hơdip mơ̆ng lŏn anai ñu đóng thuế hàng tháng hàng năm. Pơ ñu mă hĭ lŏn či ƀuh hlơi ñu đóng thuế. Anŭn ƀai lŏn čar Việt Nam anai rŭng pơmă tơlơi hơdip ană ƀuôn sang hmâo tơlơi đăp năng. Ih dêh ñu mă dêh mơ̆n. Ih nao mă djuh ñu mă thu djuh mơ̆n. Ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip ih ngă hma ñu thu djă hma. Hiư̆m pă hmâo tơlơi hơdip. Anŭn anai brơi thŭn blan anai yơh. Brơi ană ƀuôn sang Đêga ta djăp jang, tring, tơgŭ, hrăm bit. Anăm lui tring anai, anăm lui tring anŭn ôh. Kơnuk kơna ƀing gah dih čar, ƀut čar gum. Arăng khŏm pơgop yôm hloh mơnuih pô lŏn. Anŭn čar Mi hmâo tơlơi tui ñu iâu đàn anh thế giới, yua hơget ñu ăt tơkăm pô mơ̆ pô phun pô lŏn. Tui tơlơi čar Mi anŭn čar ñu dŏ hiư̆m pă. Čar ñu mơ̆ ñu dŏ, ƀu djơ̆ ñu dŏ čar arăng mơ̆n. Miến Điện ñu dŏ. Pơ čar Miến Điện ñu dŏ, ñu khŏm pô kơ phun pô lŏn ih ƀuh. Ñu xây dựng brơi ană plei pla kơ, laih dơ̆ng hơget čar Miến Điện ñu kiăng, ñu ngă pơpĭ. Pơ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dŏ ta hiư̆m pă, ñu lăng ta hiư̆m pă, ƀu djơ̆ pô phun pô lŏn. Ñu kiăng djăp tăt kiăng prai abih bang. Tơlơi anŭn mơi brơi ih lăng video ayŏng adơi plei pla khăp ih ah. Video wơ̆t lŏn anai ih ƀuh, ƀơi mơdah anai. Brơi sem lăng kơ tơlơi hiư̆m pă ră ruai anai. Ih ƀuh yơh. Mơai anăm yơh, ană plei pla ta rŭng. Dŏ mŭt ning čăp hia. Tăp ñu. Dŏ čŏk hia lŏn ala ƀu hmâo pô ngă. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă video anai yơh ƀôn sang khăp ih. Bơni abih bang, ih lăng đaŏ čih. Làm gì? Không hỏi để mà ở công ty biết được và xác định được để mà cùng làm việc với lại các anh em, các bà con ở đây. Đang này là con lúa chúng tôi đã lên 20 phân, 30 phân rồi. Như là thiệt thòi này. Tiền bạc còn đi mượn không? Tiền lãi để đầu tư lại. Không cho. Không cho làm. Ở đây trong ngày hôm nay là sẽ có cái câu trả lời để cho bà con ở đây tất cả người ta đều có được ích hết chứ không phải là ở đây cũng không ai á. Mà cái điện thoại ta là lấy điện thoại quay á. Lấy điện thoại quay á. Để không có cuộc sống nữa. Đúng rồi, đúng rồi. Lấy điện thoại quay á. Đúng rồi. Để ngày hôm nay, bây giờ để bên trên lãnh đạo xử lý để có cái gì đó rõ ràng. Dân không cần cái gì, dân chỉ cần cái rẫy thôi. Nuôi vợ nuôi con nuôi người đời cái thế thôi. Công ty coi như ấy lại cùng bà con và hỗ trợ bà con nào thì hai bên thỏa thuận với nhau. Không cần phải hỗ trợ, không cần mình là ai hỗ trợ thì như này thôi. Người dân không biết là nghe ngắn hết. Mai một cái thằng này, con cháu thế này. Mai còn một phần tiền à? Đây là em rất là hiểu. Tiền. Ê, đuổi lên đây đi. Khăn à. Nghe được bà con, anh Hùng ơi, rồi nghe bà con chia sẻ. Không, em đã hiểu rồi, em đã hiểu. Bố là thức dậy sớm á. Đúng rồi, em đã hiểu rồi. Con cháu đi học không có tiền đọc. Như bây giờ tụi em nuôi con, tụi em có phải thôi, cái đó là quyền lợi mà. Rồi gia đình còn con cái còn học hành, con phải đi học vậy, cái này đúng. Rồi, rồi, em hiểu, em hiểu rồi. Không cho cái. Nghe, bây giờ anh em mình trên công ty ở trên mình xuống mình đã nhìn thấy tất cả bà con nghe rồi. Mình đã lắng nghe điều này rồi. Bắt đầu bây giờ mình sẽ về trao đổi với công ty ngay bây giờ luôn. Phải xuống, phải thấy bà con như vậy. Thì mới hiểu được cái lỗi. Hiểu rồi. Còn nếu mà không xuống thì điều này không biết. Đó là không, cái lỗi lầm của bà con. Là có nghĩa là cấm thì cấm, cấm thì để đất đai, cấm cái khu của nó, nếu mà cấm thì được, dạ, thì mình làm điều bao nhiêu mấy chục năm rồi. Bây giờ trên công ty tổng mình không nói là được. Thôi, coi biết, mới biết được cái lỗi lầm của bà con là như thế nào. Rồi, rồi, rồi. Về làm việc công ty. Mà về đây, mà bọn em ở đây cũng là gia đình. Lỗi lầm, cái lỗi lầm, cái lỗi lầm này nghĩ sai rồi. Bây giờ rồi, hiểu, em hiểu rồi. Trước khi anh đi á, là em muốn hỏi em này. Bây giờ xe đang cày giờ có cho không, bây giờ em nói anh nghe nè, người như cái người hồi nãy là đó, là hỏi người đó. Cái đồng chí vừa rồi đây là chứng kiến thôi. Là muốn hỏi là đồng chí vừa rồi mà xuống để chứng kiến, biết được bà con có cái lỗi lầm như thế nào. Và xong rồi chứng kiến. Phương án là cái để bà con cày sới không có cái gì cả. Có hiểu không? Thì bây giờ mình xuống là mình thấy. Mùa màng. Không xuống làm sao mà thấy được? Cái vậy thôi. Thấy được bà con như vậy. Các lãnh đạo các tờ. Tôi có ở đây đây nha. Tôi kéo xe cày vô đây. Đánh đập người ta. Thằng chạy xe cày á. Rồi để về, bây giờ ra công ty là. Không phải tôi đi kéo xe cày người ta mà đi cày công ty đâu mà sợ. Trả lời trước mặt đồng bào ở đây. Chứ không phải là bảo là tôi nói là một chuyện mà làm này một nẻo không được. Không được rồi. Cái gì phải có một cái đồng nhất với nhau để cho đã xuống mình chứng kiến bà con chứng kiến là như này rồi. Bây giờ các ban lãnh đạo bên trên là đề xuất, đề ra đề xuất để bà con kịp mùa màng. Đây, nha, nha, nha. Cái này là nói để cho bà con hiểu, ở đây xuống mình mới chứng kiến được những cái nỗi khổ, những cái khó khăn. Những nỗi khổ, những cái khó khăn. Bây giờ nha, ngày hôm nay mình làm nha. Mai mốt mình xuống tay mình làm trực tiếp luôn đấy. Rồi, bây giờ để tụi này ra sẽ làm việc với lại công ty nhá. Dân giàu nước, ê, ê. Dân giàu nước mạnh, dân giàu nước mạnh là. Thì đúng rồi, bà con đây là đúng chứ không phải nó sai. Ở đây không có nói sai. Dân nghèo nước thì mạnh. Nhưng mà hôm nay xuống đây mới thấy được. Thì biết người dân đúng rồi mà bọn anh. Bây giờ nè, bây giờ để ra làm việc với lại bên chỗ công ty. Sao mà bọn anh cứ cố tình mà là Còn cái chuyện mà đâu nó còn có đó, chứ không phải là bảo là ép bà con cũng không được. Ép bà con sao mà được, đúng không? Cái gì nó có cái đúng cả hai bên thì chúng ta ngồi với nhau. Rồi đây để xin phép các anh các chị nha. Công ty nó cưỡng chế người dân mà không cho đi cày ruộng. Để làm việc với công ty nha. Tôi chỉ nói một câu thôi này. Ở đây là tài sản quý của người dân rồi. Mất đây là an dân chết rồi. Đâu có chỗ khác nữa đâu. Rồi, ở không đây có nơi khác nữa. Không có chỗ tưởng. Rồi, ở đây mất đất là chỉ có chết thôi. Đặc biệt trường hợp tụi tôi mà đánh đổi ngược lại tụi tôi giống như dân đây thì tôi cũng phải như vậy. Cái đó là nó thực tế. Mấy anh đâu có gặp mấy trường hợp của bọn em đâu. Bây giờ này, anh mà gặp cái trường hợp bọn em á, nó lại khác nha. Có khi lại hơn nữa. Thôi bà con như vậy nhá. Xin phép nha mấy anh em nha. Ñu wĭt yơh. Wĭt, iâu đuaĭ ñu dơ̆ng yơh. Anai kai, anai kai slư dơ̆ng. Kơ ñu, tơ ñu rai kơ ñu kuai dơ̆ng. Tơ arăng liu. Tơ arăng liu. Kết thúc. Tơ arăng liu. Nè.